Ddunit-agi am bu snat tewwura. Kcem sya, ffeɣ sya. Ass-agi d nnuba n tewwurt tamezwarut, talalit. Talalit n uqcic d ssebba n lefraḥ gar Leqbayel. Ma d taqcict, ad ṣebren kan at uxxam s talalit-is, ad inin lmektub akken ibɣa Rebbi. Wissen acu ɣef akkenni, ɛla xaṭer lukan ur d-lulen ara tiqcicin deg ddunit, ur ttilin ara merra arrac d irgazen, yerna Lquran ittak amkan n lḥurma i tilawin, iqqar laxert ḥaf ɣer iḍarren n tlawin. S talalit, lxelq ajdid ad ibdu tudert tajdiṭ deg ddunit. D Ṛebbi i d-ittaken tudert-agi, daymi s lqanun n Leqbayel, tin ɣef ara teḍher tadist, ar deqqal tesseɣli-t-id, fell-as tamgerṭ. Talalit mačči ɣer bunadem kan ay d-tettas. Tayaziḍt ara yefrurxen, ad tesɛu ifrax imecṭuḥen. Mkul tamellalt tettak lxelq ajdid yesɛan tudert iman-is. Ayen akk yellan deg ddunit isefk-as ad ilal. Ula d zzerriɛa iɣlin ɣer lqaɛa, ad teffeɣ deg-s nneqla tajdiṭ ittuɣalen d leḥcic neɣ d ṭṭejra iman-is. Nesla seg lina lmital i d-iqqaren ddunit n bunadem d bu snat tewwura. Kcem sya s talalit, ffeɣ sya s lmut. Lameɛna gar snat tewwura-agi, issefk ad yili abeddel n ṣṣifa i mkul bunadem ikecmen ɣer ddunit, ma yebɣa ad iffeɣ si ddunit-agi ɣer ddula Ṛebbi di laxert. Ittwakteb, win ur nlul ara abrid wis sin, ur iẓerr ara ddula Ṛebbi. Acuɣef? Ɛla xaṭer ur ikeččem ara ɣer lǧennet ayen yumsen. Win yebɣan ad yekcem, issefk-as ad iṣfu. Llufan ilulen ameckit, iṣfa. Lemfaṣel-is, ulamma mecṭuḥit, kemmlen di ṣṣifa-nsen. Ad tiniḍ ulac lɛib deg-s merra, mi yerwa iṭṭes deg dduḥ-is. Lameɛna, deg wass amezwaru yesɛa yir ṭṭbiɛa. Ma ur s-tettakeḍ ara ayen yebɣa, ad iɛeggeḍ, ad yuɣal d azeggaɣ, ad ijebbed, ad ikerref, armi tefkiḍ-as tabuct neɣ ayen yettqellib. Sidna Dawed ilan d amexluq am nukni, ulama ila d nnbi yettwakabren deg ddunit, yenna-d deg Zabur, aql-iyi luleɣ di lbaṭel, yemma turew-iyi-d di ddnub. Lameɛna kečč, a Ṛebbi, tebɣiḍ tidet deg wul. A Ṛebbi, xleq deg-i ul iṣfan, ɛawed deg-i ṛṛuḥ iǧehden. Dawed iɛqel ulac lxir deg yiman-is, iṭaleb-as i Ṛebbi ad s-yefk netta ul iṣfan, ad iɛawed deg-s netta ṛṛuḥ iǧehden. Mkul win i d-ilulen si tmeṭṭut deg ddunit ila d mmi-s n Adem, akken ila ula d Sidna Dawed iɛeqlen iman-is d amednub zdat Ṛebbi. Sidna Adem ikcem ddnub deg ddunit, medden akk llan d imednuben. Lijar n ddnub d lmut n dayem, lmut n lǧetta d terwiḥt deg lǧehnama. Ḥaca ma ittɛawed deg-neɣ Ṛebbi talalit-agi n wul, gar unekcum-nneɣ deg ddunit la akked tuffɣa deg-s. Ma nebɣa ad nẓer Ṛebbi, issefk-aɣ ad nemmet ɣer lǧiha n ddnub, ad nidir ḥaca i Ṛebbi. Ḥaca d Ṛebbi i izemren ad ibeddel ccehwat n bunadem, iwakken ur ittqellib ara ddunit, zzehw ilan deg-s, lameɛna ḥaca Ṛebbi d lḥeqq-is. Am akken tamellalt tettuɣal d afrux, aɛeqqa n zzerriɛa ittuɣal d nneqla. Llufan ilul-d seg tmeṭṭut, yeɛni irkul leḥwayeǧ-agi ttuɣalen d lxuluq ijdiden, beddlen ṣṣifa. Akkagni mkul yiwen deg-neɣ yessefk-aɣ ad nbeddel ṣṣifa-nneɣ si ddnub ɣer lḥeqq, uqbel ay nezmer ad nẓer ddula Ṛebbi. Lṭufan ur ixelleq ara iman-is. Nneqla ur tettimɣur ara i weḥd-s. Afrux ur yettbeddil ara iman-is si tmellalt ɣer ufrux iman-is. Akkagni ula yiwen ur yezmir ad ibeddel ṣṣifa-s n ddnub deg i ilul ɣer ṣṣifa n uḥeqqi mebla ddnub zdat Ṛebbi. Ma tɣummeḍ tamellalt s uceṭṭiḍ amellal, ur ken-yettamen ara wayeḍ ma teqqareḍ-as ila afrux seddaw-as. Acḥal medden ɣummen ddnub ilan deg wulawen-nsen s lḥasanat, qqaren-as i Ṛebbi belli llan d iḥeqqiyen, lameɛna ḥedd ur yezmir ad ixdeɛ Ṛebbi. Mazal ddnub-nni ur yettwikkes ara s lḥasanat-nni i ten-iɣummen. D Ṛebbi kan i izemren ad s-yefk i bunadem ul-agi ajdid ara ibeddlen ṭṭbiɛa-ines. Ṭṭbiɛa-ines s talalit tajdiṭ ad tuɣal d tin iqedsen iɛejben i Ṛebbi, tin iṣfan, tin ara t-irafqen deg ubrid n luqam, imi yuɣal-d lxelq ajdid iǧǧan leḥwayeǧ n ddunit, ibɣan kan ayen iɛejben i Ṛebbi. Amek ara teḍru talalit-agi? Ittwakteb, ma yella walbeɛḍ deg Ɛisa Lmasiḥ, d lxelq ajdid. Leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atentaya leḥwayeǧ akk uɣalent d tijdidin. Ayagi ikka-d sɣur Ṛebbi i aɣ-ifrun nekkni yid-s s Lmasiḥ. Anwa ifehmen ddeɛwa-agi n talalit? Amek seg sin lxuluq i d-iffeɣ lxelq ajdid? D Ṛebbi kan i ifehmen, alaxaṭer d netta i aɣ-ixelqen. D netta kan diɣen i ifehmen ddeɛwa-agi n talalit tis snat, abeddel n wul ɣef i aɣ-ihder awal Ṛebbi. Ixleq bunadem deg ṣṣifa-s, mebla ddnub. Lameɛna Sidna Adem d Ḥawa sxeṣren ccɣel-is. Ṛebbi s ṣṣber ameqqran yuqem abrid wis sin s talalit tis snat, iwakken win ibɣan yezmer tikkelt nniḍen ad iffeɣ i ddnub-is, ad yuɣal diɣen deg ṣṣifa Ṛebbi mebla ddnub. Yelzem-as kan i mkul yiwen ad iqbel tikci-agi Ṛebbi n talalit tis snat, imi d netta i d-iqqaren, ma ur d-ilul ara walbeɛḍ seg yiwsawen, ur ittwali wara ddula Ṛebbi. Talalit-agi tettili i mkul win yumnen, Sidna Ɛisa yemmut ɣef ddnub-is, yeḥya-d, ad t-yerr d aḥeqqi zdat Ṛebbi. Amzun Sidna Ɛisa s lmut-is imḍel ddnub n win itteklen fell-as, iwakken ara yebdu tikli tajdiṭ. Ittwakteb, Ṛebbi isseḍher-d lmaḥiba-ines fell-aɣ, mi aɣ-mazal d imednuben, Lmasiḥ immut fell-aɣ. Asmi nella d iɛdawen n Ṛebbi, nefra yid-s s lmut n Mmi-s, ad nettusellek aɣ-ṣṣnaḍ s tudert-is, imi nefra nekkni yid-s. Tameṭṭut yesɛan llufan amecṭuḥ, acḥal ay tegga tazmert n Cciṭan? Asmi ara ilal llufan, ad s-tuqem lḥaruz iwakken ur d-qerrben ara ɣur-s lejnun d lehlak. Tameṭṭut ad tɣum mmi-s, ur tettaǧǧa ara i uberrani ad t-iẓer, imi tettagad tiṭ. Ma yekcem-d tirelli ɣer uxxam anida yella llufan, yemma-s n llufan-nni ad teṭṭef tirelli-nni, ad s-tefk kra n uyefki deg yidmaren-is, iwakken mmi-s ur yettmettat ara s lehlak n tɛebbuḍt. Acḥal leḥwayeǧ nniḍen ay ttaggaden Leqbayel, la akked wid nniḍen yettaggaden tazmert n lejnun. Lejnun d lerwaḥ n Cciṭan yellan d lmir n ṭṭlam, lmir n ddunit, iḥekmen ɣef at ddunit s lxuf. Ittwakteb, win i d-ilulen seg Ṛebbi, iɣleb ddunit. Aɣlab-nni iɣelben ddunit d laman-nneɣ. Anwa iɣelben ddunit, ma mačči d win yumnen Ɛisa ila d Mmi-s Ṛebbi? Sidna Ɛisa yenna-yasen i wid i t-itebɛen, aql-iyi fkiɣ-awen tazmert iɣelben irkul tazmert n Cciṭan, ula ḥedd ayen ara ken-iḍurren. Tazmert, lejnun, tiṭ, lehlak, llan akk sɣur Cciṭan ilan d lmir n ṭṭlam. Lameɛna, win ittuselken si ṭṭlam n ddnub, ilul-d abrid wis sin seg yiwsawen. Iteddu di tafat Ṛebbi. Ila deg ufus Ṛebbi, ɣa Cciṭan d lerwaḥ-is ur sɛan ara lḥekma fell-as. Sidna Ɛisa yusa-d ɣer ddunit ad issenger ccɣel n Cciṭan. Win itteklen fell-as ur ittagad ara tiḥerbunin n umcum, imi ila deg ufus n win i d-innan, ur ttagadet ara, ɣelbeɣ ddunit. Ula ḥedd ayen ara ken-iḍurren imi tellam deg ufus-iw. Ḥedd ur ken-ikkes seg ufus-iw. A leḥbab, tesɛam laman-agi ikemlen deg Ɛisa Lmasiḥ i tekksen lxuf-agi n lejnun, neɣ mazal tettagadem tazmert-nsen? Ittwakteb, nessen, win i d-ilulen seg Ṛebbi ur idnib ara. Lameɛna, win i d-ilulen seg Ṛebbi, d Ṛebbi iman-is i t-iḥerzen. Cciṭan ur t-ittnal ara. Kra n win yumnen belli Ɛisa ila d Mmi-s Ṛebbi, ilul-d seg Ṛebbi. Qqaren d tiqcicin i yettimɣuren akter n warrac. Leqbayel ttlen tiqcicin armi sɛan 7 chur deg leɛmer-nsen, arrac armi sɛan 8 chur. Armi teḥla timnifrit, d jida-s n llufan i t-ittellen. Saɛa saɛa ad tessefsi, ad tḥerrek iqjaren-is d ifassen-is, ad tt-teddem s iḍarren-is, aqerruy-is ɣer wadda, iwakken ad reddun deg-s idammen. Ad tessers imiren deg yirebbi-s akken i tesraḥ i kra lweqt uqbel ara terr tuttla. Tamɣart ittellen llufan ad tesɛeddi tuttla xems merrat ɣef lǧetta n llufan, seg yidmaren-is arma d iḍarren-is, iwakken ur izmir ara ad iḥerrek merra, ad iɣli deg dduḥ. Qqaren diɣen akken ara qeɛden lemfaṣel-is ad ǧehden. Dɣa tameṭṭut ad tezger ifassen-is telt merrat ɣef lǧetta n llufan ittellen, ad tɛawed imeslayen-agi: "Qeṭṭɛeɣ sser, tuserka n sser, d Sidna Muḥemmed d Sidna Jebril." Ma iqerreb-d ageṭṭum, ad t-teddem, ad t-terreẓ deg sin, ad t-tessers ɣef idmaren n llufan, ad tezger imiren ifassen-is fell-as iwakken ara yemneɛ llufan-nni seg tazmert n lejnun. Mi ara qeflen 8 cchur, at uxxam ad selsen llufan-nni di llebsa tajdiṭ, ttellen kan iqejjaren-is, ttaǧǧan ifassen-is serrḥen. Irkul leɛwayed-agi di lmital a leḥbab ɣef talalit tajdiṭ i yebɣa ad aɣ-d-yefk Ṛebbi. Cciṭan ibɣa ad aɣ-icekkel, am akken ittell llufan, armi ur nezmir ara merra ad nḥerrek, ad neffeɣ seg ufus-is. Ibɣa Cciṭan ad aɣ-issimen belli leɛwayed am igi zemren ad aɣ-selken seg ccer. D Ṛebbi kan i izemren ad aɣ-isellek seg ufus n Cciṭan d lejnun. Ittwakteb deg Zabur: "Wid izedɣen di ṭṭlam la akk ttili lmut, wid ittcudden s lɣeben d wuzal ɛeggḍen ɣer Sidi Ṛebbi di ccedda-nsen, dɣa isellek-iten si lɣeben-nsen, issufeɣ-iten si ṭṭlam la akk ttili lmut." Ittwakteb Ṛṛuḥ Ṛebbi ila ɣef Sidna Ɛisa. Idehhen-it ad yawi lexbar lɛali i imeɣban. Iceggeɛ-it ad isseḥlu wid iwumi yerreẓ wul, ad ixber ttriḥ i yimerhan, lmenɛa i yimeḥbas. Sidna Ɛisa yusa-d ad issenger ccɣel n Cciṭan, ad aɣ-iserreḥ seg icidan n ddnub. Lṭufan yesɛan 8 cchur ttlusun-t s llebsa tajdiṭ, ittuserreḥ cwiya si tuttla-ines. Sidna Ɛisa yusa-d ad aɣ-iserreḥ merra si tazmert n Cciṭan d leɛwayed n ddunit. Yusa-d ad yerr kulci d ajdid, ad ikkes seg-neɣ ijerbuben n ddnub, ad aɣ-isels s llebsa n leslak, ad aɣ-iɣum s ubernus n lḥeqq. Ifda-yaɣ iwakken ad aɣ-iserreḥ, ad aɣ-yerr d iḥeqqiyen zdat Ṛebbi. Ddunit am bu snat tewwura. Tellam deg-s, ayagi s talalit. Mi mazal-iken deg-s, qeblet leslak Ṛebbi s Sidna Ɛisa, iwakken mi ara teffɣem seg tewwurt n ddnub, ad tkecmem ɣer ṛṛeḥma-ines.